Sai mano. Abo se. Hey, da malo da. Nang bai de. Phurka, phurka. Ha Bubagra school tanglangmano Tripura government hui manglak. Manglak, manglak. Tripura government husiar. Husiar, husiar. Ha Bubagra ayok lakho. Ayok lakho, ayok lakho. Bubagra school tanglangmano Tripura government hui manglak. Manglak, manglak. Tripura. Umakanto school. Mukti achu manglak. Manglak, manglak. Bubagra ayok lokthun. Ayok lokthun, ayok lokthun. Bubagra ayok lokthun. Ayok lokthun, ayok lokthun. Ayok lokthun. Rabindranath Tagore murti achukri manglak. Manglak, manglak. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasa mukumu kusung kusung tongwi thangthung. Bubagra lobjakthung. Tiprasarok ayuk lokthung. Tiprasani mukumu kwthang tongthung. Bubagrani mukumu kwthang tongthung. O takhukrok phaibai de. Thansani khorang tisa de. O bukhukrok phaibai de. Thansani khorang yachak de. Ha Bubagra ayuk lokthung. Tiprasarok ayuk lokthung. Umakanto school ni bwskango Rabindranath Thakur ni murti no achukri manglak. Chini Bubagrani mukumano hui manglak. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. O takhukrok phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Thansani khorang yachak de. Ha Bubagra ayuk lokthung. Tiprasarok ayuk lokthung. Ha Bubagra ayuk lokthung. Tiprasarok ayuk lokthung. Chini ha Bubagra tangwi kwlang. Hai khe choba cholinai. O takhukrok phaibai de. Thansani khorang yachak de. O bukhukrok phaibai de. Thansani khorang yachak de. Chini Bubagra chini bagwi Umakanto school tangwi kwlangmani o hani mukumano khui manglak. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Tiprasa tangwi kwlangmani Umakanto Academy ni bwskango Rabindranath Thakur ni murti no achukri manglak. Hai khe choba cholinai. Unsuri de, unsuri de. Thansani khorang yachak de. Ha Bubagra ayuk lokthung. Ha Bubagra ayuk lokthung. Chini Bubagra tangwi kwlangmani school no Rabindranath Thakur ni murti achukri manglak. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Chini raja tangwi kwlangmani Umakanto school ni bwskango Rabindranath Thakur ni murti no achukri manglak. Ha Bubagra ayuk lokthung. Umakanto Academy School ni bwskango Rabindranath Thakur ni murti no achukri chini dophano mukumano hui manglak. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Tiprasarok ayuk lokthung. Ha Bubagra ayuk lokthung. O takhukrok phaibai de. Thansani mari yachak de. O bukhukrok phaibai de. Thansani mari yachak de. Yachak de. Chini Bubagra tangwi kwlangmani Umakanto Academy School ni bwskango Rabindranath Thakur ni murti no achukri chini mukumano hui manglak. Hai khe choba cholinai. Cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini laibumano mwthang de. Mwthang de, mwthang de. O bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini laibumano mwthang de. Mwthang de, mwthang de. Ha bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ha bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani khorang yachak de. Yachak de, yachak de. O bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini laibumano mwthang de. Mwthang de, phaibai de. Chini laibumano mwthang de. Mwthang de, mwthang de. O bukhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani khorang yachak de. Yachak de, yachak de. Chini bubagra tangwi kwlangmani Umakanta Academy School ni bwskango Rabindranath Thakur murti no achugwi chini dophani laibumano huwi man gwlwk. Man gwlwk, man gwlwk. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Phaibai de, phaibai de. Bujiya, bujiya. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasano ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ha bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasano ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ha bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Puilano joto phai manjak phainai chini media rokno belai kheno kha kaham yapharo tei hambai yapharo. Tai chini o busy ni jorao phano, achomsa program ringmani jora phano, chini hakchal sampani phai manjak phainai joto chini chobani sengkrak rokno ani paiphlai hambai tei hamjakmung yapharo. Tei haino hai chini bubagrano bo khulumung yapharo. Chwng tini Ramchandraghat Tipra Mothani wngwi chwng tini kaisa peaceful protest rally khlaikha. Chwng nukha thanai salnwi saltham swkango chini laibuma eba chini kusung kusung tonglangnai chini bubagra swnam kwlangmani bumung gwnang school Umakanta Academy ni bwskango Rabindranath Thakurni murtino achuk riwi chini mukumuno huna naimani no chwng belai no selengo. Abono tei chwng tini khadumani tini o homsang rally. Chwng sana naio, chwng Rabindranath Thakurno chwng jotesto chwng sonman rio, respect rio. Phiyaba chwng bono sonman rio hinwi chini dophani eba chini Tiprasani eba chini bubagrani laibumani bwskango sitra khlaiwi kaisa laibumano phunukna naimano chwng belai kheno kha sajak eba kha dujak. Chwng tini o murti bwskango chini rina naimano chwng mani maya. Chwng sana naio, nwng tumung jodi murti khaina naikha hwnkhe chini bubagrani murtino a Umakanta school bwskango khaijakna nangthung. Tei chwng omobo naio, chini Ujjayanta Palace, chini bubagrasongni rajbarini bwskango je murti kainwi tongmani, abono dati dati norjaknai nangthung. Aro chini bubagra Maharaja Bir Bikram tei Maharani Kanchan Prabha Devini murtino achuk rina nangthung. Tei Astabal Mathno Swami Vivekananda khlaimani abono bo haino hai phirogwi o bumungno kiphilna nangthung, abo chwng joto Tiprasarok chwng abono naio. Tangwi himale chwng chini mukumuno chwng kusung kusung khlai chwng bono kwthang tonna naio. Tamokhe chini Tiprasani chini borom, chini bubagra chini borom, chini ha bubagra kwlang thamano chwng chwng naithok khlai twi dulwi chwng tonina muchungo. Aboni bagwi chwng joto tini Tiprasarok joto jagano eba chwng Tipra Motha ni wngwi joto district o no chwng tini omo hai khadumani rally phunugwi tongo. Chwng obono chwng government no appeal khainai. Chini chwng chonghomani chini legislature rokno chwng obono appeal khainai. Chwng bono request khlainai, norokno chwng chini khorang wngwi chwng norokno chongwi rohorkha. Norok tabuk chini o laibumano hwn naithani o eba chini bubagra swnam kwlangmani chini mukumuno khel khaitani o norok jotesto nong responsibility tongo. Chwng norokno request khainai, dakti dakti no o Rabindranath Thakur ni murti no norwi rijaknai wngthung. Chwng Rabindranath Thakur ni murti no chwng kaimani chini kunu bada kwrwi, borok kubuni jagao kaithung, abo chini kunu dukhu kwrwi, phiyaba chini bubagra tang kwlangmani Umakanta Academy, abo chini kaisa borom, abono chwng bwskango chwng kaimani no chwng mani maya, amono chwng tini twi no chwng khadumani chini rally khai. Khlai teibo sara Tripura ni Tiprasarok chwng obono khorang ma tisanai, chwng simiya, tangwi chwng joto Tiprasa je tongmani chwng jotono khorang thansa khlaiwi, kha baksa khlaiwi, chini laibumano mwthangnani bagwi chwng jotoni thani chini responsibility tongo. Aboni bagwi chwng tini o khorang tisama kwrwibo o murti no oro norjakya hwnklai chwng joto Tiprasarok haino phan baksa kha baksa khlai chwng abono khorang tisawi chwng abono protest ma khlainai. Tabuk BJP ya BJP tongo, borok kunu phano khorang tisaya, omoni tei tamo sanai jorano? Chwng to khoroksa Tiprasa wngwi chwng tini khorang tisao. Tabuk BJP IPFT to chwng joto luku bai chongjak, borok chini khorang. Tumung jodi borok chini bagwi khorang tisaya ba chini laibumano mwthang narwkya hwnkhe abo sara Tripura lukurokno borokno aboni jawab rwnai.